Şile Ava'da işimiz bitti arkadaşlar. Bakın orijinali gibi oldu. Abim de bir iki kelime konuşursa eğer, deposundan memnunsa, yaptığımız işten memnunsa, bunları dile getirirse sevinirim. Memnunum, güzel oldu. Orijinali gibi oldu yani. Sıkıntı yok. Güzel içten dıştan kaynak Herhangi bir sıkıntı hissedersen beni buraya getirirsin bedava. Eyvallah eyvallah. Güzel oldu. Eline sağlık. Yani güzel oldu. En azından getir götür yapmadan noktada çözdük işi. Evet. Hayırlı akşamlar. Herkese kolay gelsin. Başka videolarda buluşmak üzere arkadaşlar.